Posibilidade ekipa futeból Boavista Timor sei tun ba segunda divizaun Liga Futeból Timor-Leste. Ekipa futeból famozu Boavista Timor ba époka ne'e sei la kompete iha primeira divizaun Liga Futeból Timor-Leste, hafoin manda karta ofisiál ba órgaun liga, ho nune'e mak órgaun liga sei fó sansaun ba ekipa ne'e. Lia hirak ne'e hato'o husi Diretór Relasaun Públika Liga Futeból Timor-Leste, Diogo Neto Fraga, liuhusi konferénsia imprensa iha sesta semana ne'e. Tuir Diogo, posibilidade Boavista Timor sei tun kompete iha segunda divizaun, tanba retira husi Liga Futeból Timor-Leste époka ne'e. Primeira divizaun sei tun, sei degrada klube rua. I klube segunda divizaun sei promovidu klube haat. Boavista FC, tanba nia loloos katak nia kompete iha primeira divizaun, tanba klube rua ne'ebé sei degrada iha kompetisaun ne'e, automatikamente ida-ne'e mós faz parte ona ba iha klube ne'ebé degrada. Ne'e faz parte, maibé ami sei reuniaun i talvez ke ida-ne'e faz parte ba iha klube ne'ebé sei degrada ba iha segunda divizaun. Agora, klube rua ne'ebé husi primeira divizaun sei degrada ba iha segunda divizaun, ne'e rua, talvez ke ida mak ne'e ona, ami sei reuniaun, i kompetisaun ne'e sei kompete de'it klube hitu ne'ebé rejistadu i sira iha prontidaun para atu kompete iha époka 2021. Ne'ebé sei hili tan de'it klube ida para atu degrada ba iha segunda divizaun. Diretór ne'e mós dehan ba jogadór sira ne'ebé daudaun ne'e reforsa ekipa Boavista bele buka hikas klube seluk ne'ebé jogadór sira hakarak reforsa, maibé ba de'it ekipa primeira divizaun. Liga iha obrigasaun atu salvaguarda mós jogadór sira-nia talentu. Entaun, jogadór sira ne'ebé durante ne'e joga iha Boavista, sira iha esperansa dehan Boavista atu joga. Portantu, liga fó oportunidade ba jogadór sira para atu eskolla klube ne'ebé sira hakarak joga liuliu ba iha époka ida-ne'e, kompetisaun époka 2021. Liga fó oportunidade ba jogadór klube Boavista. Liga somente autoriza klube primeira divizaun mak halo aproximasaun ba jogadór sira, para depois sira halo prosesu aproximasaun no prosesu administrasaun tuir normas ne'ebé vigora. Hafoin ekipa futeból Boavista Timor retira husi primeira divizaun Liga Futeból Timor-Leste, totál ekipa ne'ebé kompete hela de'it hitu. Jimmy Fernandes, Matias Eli, GMN.